Vamos dando la vueltecita aquí a alguna parte. Y sigue lloviendo afuera. Muy cerrado el cielo. Como que es un transbordador o algo, no es un estacionamiento, no hay nada dentro de los carros. Kansei Maru. Está Aqua City en Odaiba, sí, Odaiba. Y en ese edificio donde está la bola esa, dicen que es donde se hace el Iron Chef, el programa. Es una estación de televisión.